abamboy nas kag tawong makakarungaw sa hanraan sa gingharian it Dios. Pero nagsabat si Jesus sa ida parayan sa istorya naking tatawag nak parabula. Siling nida, ingwat usang tawo nak naghanra it marakong punsyon. Ag maramo kag ida ing pangimbitar. Tung inog kaunay, ing sugo nida kag ida ulipon, nak magpangsapoy ag magsiling sa mga naimbitarey. Siling it ako amo ay pagtoy kuno kamo dahil nakatahaway. Ugaling, sinrang tanan ay ingwe it kanya-kanyang rason, agur indi makapagto. Kag una ay nagsiling sa nagsapoy nak, ay pauno kale, nakabakay ako itduta ag kinahangyang pagtuan katunako, agur muyatan. Hagari yangi ako't pasensya ha? Kag usaray ay nagsiling, nakabakay busa ako it 5 pares nak baka. Kada kinahangyang pagtuan ako agur ako mamuyatan it maado. Pasensya hayang inganat ako. Agkag usapa ay nagsiling ray, ay pasensyang gador. Bagong kasay ako kada hindi ako makapagto. Kada nagbalik katong ulipon ag naguma sa ida amo. Abang kahangit it katong tagbayay, ag ida ing suguray kag ida ulipon. Tuli na aglibuton kag mga karsada, ag mga eskinita it banwa. Agray undili kag mga pobre, mga yupog, mga bulag, ag mga pake. Pagbalik it ida ulipon, nagsiling sida, Ginoo, natumanay nako kag imo sugo, ag yuga gihapon sinda sa imo bayay. Kada nagsugo ray katong ida amo, pagturay sa mga karsada, pasuyor sa banwa ag imawra sa mga istambayan it mga tawo, ag piliton kag mga rahag tunak magpali agur mapupuno kag ako bayay. Dahil ing susiling nako sa enro, waya it aber usaruto sa mga naunang ing imbitar, kag makakatagam it ako hanra.